banah meisetna hausapa tung pan hi ding a, tun hausapa a han paisuak a, mipi in khut beng vai leh. Hello, hello. Lungdam e le. Ni vei kangkal a cin ei na muda pai pai sun len. Di ka ni cin do kua ba le. Phaitu yo ta di Malaysia yau da. 35 ni pi de. Pi de nin hun nin ba le wa CRC ne le tui da ye pi pi. A phui si ti thong da. Ni na se pi. အထိမ်းအမှတ်တို့ ကြွရောက်ပြီးကြသော CRC ခေါင်းဆောင်ကြီးများ၊ MZC ခေါင်းဆောင်ကြီးများနဲ့ သိက္ခာတော်ရ အသင်းအုပ်ဆရာများ၊ မင်္ဂလာပါလို့ ဂါရဝတရားများ ပန်ဆင်လျက် နှုတ်ခွန်းဆက်သအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ကျွန်တော် အခု မိတ်ဆက်မယ့် အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ အမဆိုင် မိတ်ဆက်နာ ဟိဒင်းက နံပါတ် 1 နာ ဆရာပေါ ဒီကို မှတ်တမ်းရပေးပါ ကြည့်ဦး ဆရာပေါ။ ခုတ်ပဲ ရှယ်ရှယ်ပါရဲ့လေ။ CRC တူလိုက်တာ CRC community မကိုင် ဥက္ကဋ္ဌပါဟိ ချင် ကဲနိုမင်း တွတ်ကျင်းရင် အတွင်းရေးမှူး ဆရာထန်း ဆရာထလေးထန်း မှတ်တမ်းရပေးပါ ကြည့်ဦးပြီးတော့ CRC အတွင်းရေးမှူးရေး တွတ်ကျင်းရင် OC တာဝန်ခံ ဆရာကျော် တွတ်ကျင်းရင် ဆရာမနီမဲ CRC အကိစံထိမမ ငါနုလာရေး ငါနုလာရေး သဘောပေါက်မလား မသိဘူး။ နားလည်လား။ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့။ ဒါပေမဲ့ မကြာခင် ယောက်ျားယူတော့မှာနော်။ အဲ့ဒါ သတင်းကောင်းကြတော့ သူက လောလောဆယ် ယောက်ျားမယူသေးဘူး။ သတင်းဆိုးကြတော့ မကြာခင် ယောက်ျားယူတော့မယ်။ ဒါရောက်ချင်းရင် တူလိုက်တာ အီဇိုတဲ မလေးရှား ကီပိုနာ အဟိ MZC pana ei lam kai hi, ama pa pen mi pen lung a tom te lungtom kici ahi vang a, a tom maw va a lungsau mahmah hi, U Suan Mang Lam Suan ni ngo. In Mangpa Pasian thupha pia ta hen, ka ci nopna ah, a hih theihna ya tawh i Zote a ding a ang pang hi a, ei a tua ye lungdam ka ko hi ci khan gen nuam ing. Tua zawh ciangin, tangval lai hi Khaipu. Ding aw le. MZC ah, lai ten zo sia ama hi a Pasian thupha tawh tu laitak in, a phuai si tampi la panin tu laitak a eima i Zo a ma pan a tam pen hi ci khan gen nuam ing. Tua ciangin Sia Piang. Ding aw. Sia Piang pen tu laitak, MZC ah, genvai ah na zo sia tai a, a thunuam mahmah sum pia sih le zong kinga lel hi na le. Ama zong mawtaw a nei hi lel in i aw. Mawtaw a nei hi lel in, dei bang ba kicial thei hi na le, na le mu i nei dingin i piah teitei ding i aw. Dei hunhun in phone na set na uh le a zahna leng pei ding. Ei a, dei hunhun a, na phone set na a zahzah ang pei ding ci khan gen nuam ngei. Tua ciang tangval Hang Lian, ding aw. Tangval lai ei, tangval lai ei, nga nute. Tana, MZC pan la hi, i kho pan la hi, ca ang ding Khaipu hi ta zongin, Hang Lian ta zong tangval lai hin. ပိုင်ရှင်ရှိမယ် မရှိဘူးတော့ ကျွန်တော်တော့ အာမ မခံဘူး အေးရော။ အာမတော့ မခံဘူး။ ဒါပေမဲ့ လူပျိုဖြစ်ကြောင်း ကြေညာတာနော်။ ဒါပေမဲ့ ပိုင်ရှင်ရှိမရှိတော့ မသိဘူး။ Tua ciangin ta sungah lungdam huai mahmah ahi ka sanggampa uh tu laitak subang, ZBA i senior pastor mei seppih ahi Sia Mawng Khai. Hehpihna tawh ding aw le. Le, thu le la a zong a kizang thei ahi a. Na zosia a ki-ak uh mahmah ahi hi. Ama pen, kikan uh sa mahmah in ahi vang a pianna, a nu, a pa, a pi, a pute pen Phaitu ahi a. Koma tawh zong innsung khat ka hi uh hi, ci khan gen nuam ing ei. Lungdam ei. Tua zawh ciangin, Yangon pana, tuni, tami i khuapawi le MZC te dinga chief guest a i hat hi Reverend Ai Lian Mang. Ding aw le. Da ciangin ama hun eng tung dinga. Ama hun eng tung dinga, Zo ngaina hi ta ven, Zo tangthu hi ta ven, a dei bangbang minit 40 hun kigensak ding hi, ci khat a masan gen nuam masa hi a, a dei bangbang in. A dei bangbang minit 40 hun kigensak masa ding hi, ci khat gen nuam masa hi. Tua zawh ciangin tana, hausa teng zosia zong ka phei hi ven. Tana ka sanggampa, nang ka te hausapa, hum ding aw leh, hong hum ding aw. Lungdam ei. Ka ci nopna ah, lungdam ka ko nopna ah, hausa le kha, hausa khat le nih, a man lote zong hong pei zo lo hi. Tam banga kilungdampi va liai pen mite mai-ah zong etlawm a, Pasian a ding zong etlawm ahi hi. Tua hi ta in tuni tana pei mimal zosia i biak Mangpa Pasian in a than thupha i pia ciat ta hen. Amen. Lungdam ei le.